Tervitusi mu sõprad, see on ilusa Eesti kaart. Eesti asub Läänemere idakaldal vahetult üle Soome lahe, ida, Euroopa tasandiku tasasel loodeosal. Keskmine kõrgus ulatub vaid 50 meetrini ja riigi kõrgeim punkt on kagus asuv suur Munamägi, mille kõrgus on 318 meetrit. Seal on 3794 kilomeetrit rannajoond, mida tähistavad arvukad lahed. Väinad ja sissevoolud. Eestil on Läänemeres hinnanguliselt umbes 2222 saari ja laidu ning 2355, sealhulgas järvetes asuvad saared. Kaks neist on piisavalt suured, et moodustada eraldi maakonnad. Saaremaa ja Hiiumaa. Eestist Saaremaalt leidub väike hiljudine meteoriidikraatrite parv, millest suurimad nimetatakse Kaaliks. Eestis on üle 1400 järve. Enamik neist on väga väikesed. Suurim Peipsi järv on 3555 km2, see on suuruselt viies järv Euroopas ja ühtlasi ka suurim piiriülene järv kogu mandril. Riigis on palju jõgesid, pigimad neist on Võhandu, Pärnu, Põltsamaa. Eestis on arvukalt soosid ja rabasid. Metsamaa katab 50% Eestist. Levinumad puuliigid on mänd, kuusk ja kask, vabandage. Palun kommenteeri, kui oled Eestis käinud. Jätkades. Eesti on jagatud Kesk-Euroopa ja Ida-Euroopa provintside vahel Boreaalse kuningriigi piires Circumboreal region. WWF hinnangul kuulub Eesti territoorium sarmaatiliste segametsade ökoregiooni. Geopoliitiliselt peetakse Eestit sageli üheks kolmest Balti riigist ehk Balti riikidest, mitte ametlikuks geopoliitiliseks rühmituseks, kuhu kuuluvad ka Läti ja Leetu. Mõisted Balti riigid, rahvad, maad, veems ei saa aga üheselt kasutada kultuurialade, rahvusliku identiteedi või keele kontekstis. Kui nii Leedus kui ka naaberriigis Lätis on suurem osa rahvastikust tõepoolest Balti rahvad, leedulased ja lätlased, siis Eestis eestlased on enamus kultuuriliselt ja keeleliselt soomlased. Aita kuulamast! Tellige parimad kaardid ja armastus Eesti vastu.